Thu hangin a kinui in, thu hang mah in ah kikap ahi ve. A ging i zakna tungtawnin zaknok kisa in, kilamin kidiangin, a ging a kizakna mah bangin ah dahin kikap hi. Tua pen bang, tu laitak bang hileh i gentehna ding hoih peuhmah zezen in ah, gentehna in ah music ging hoih nono khawng i zak ciangin, ahih kei leh lamkui khawng ci mai ni maw, bawlniamte khawng ahi zongin tuate khawng i zak takteh i tha khat ong khoi ahi ve. Tua in tha kingah in ah tat loh dingpi khawng kitangin peuh kihi cici se in, kihi cici in mate. Tua pen a ging music te hanga a kitang ahi ve maw, nuam kisa zong i lungsim tawldam hauhau pian ci mai di a maw, nuam hauhau ahi ve. Tua music ei lungsim tawh kituak lian i zak ciang. Ahi hangin a tua veve, a ging veve i zak cianga a kikah gawp, kikap gawp in i tai gawp theih pen bang, thau ging khawng, vanleng ging khawng maw, Kawlgam bang hileh gal vanleng ging khawng pen vur ciang leng le bel ka lai ka lai ci-in ah vanleng mu nuam a tai hi lo in ah a lau a tai mate. Tua hi a ging veve ve. Khat pen zaknop ahih cianga, khat bel zaknop lo, bom ging khawng zaknop lo, ging kuikui in ah a zaknop hi lo in lauhna tawh maw. Tua ahih cianga na kammal pana zong a ging pen pawlkhat nuihzakna hi a, pawlkhat pen kahna om thei zanzan ahih manin ah na kammal pen hoihtaka na kep ding, tua pen thupi hi.